Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгэр аатырбыт артиллерист Гаврил Протодьяконов туһунан документальнай киинэни сүрэхтээтилэр. Саха чулуу буойунун туһунан киинэ устар туһунан санаа проект ааптарыгар Наталья Михалеваҕа Сайаҕа өссө 2017 сыллаахтан киирбит. Саҥа киинэ туһунан улуустааҕы корреспондеммыт сюжета. Аан бастаан Алаҕардар киэн туттар биир дойдулаахтара Аҕа дойду сэриитигэр Дьоруой үрдүк аатын кылмыччы ылбакка хаалбыт аатырбыт артиллерист Гаврил Протодьяконов туһунан документальнай киинэни поэтесса, журналист Наталья Михалева-Сайа «Маршал уонна саллаат» диэн ааттаан таһааран турар. Бу кэннэ чулуу буойуну өссө кэҥэтэн көрдөрөр сыаллаах «Уоттаах кыргыс Улуу Боотура» диэн саҥа киинэни соторутааҕыта Алаҕар нэһилиэгэр сүрэхтээтилэр. Хамсык кэмэ буолан хаалан, биллэн турар, сценарийга киирбит туох барыта хатаан уһуллубатаҕа. Холобур, биһи манна Чыппараҕа өссө бүтүн нэһилиэк кыттыылаах түгэннэригин устуохтаах этибит. Ол түгэннэрбит кыайтарбатахтары гынан баран дьону толорор курдук үлэлээтибит. Онтон олохтоохтор көмөлөһөн бу киинэ онтон туох дьон-сэргэ иннигэр таххар кыахтанна. Наталья Владимировнаны кытта Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа опыттаах режиссера Нина Корнилова, талааннаах оператор Илья Жараев бэрт айымньылаахтык үлэлээтилэр. Чурапчыттан төрүттээх Саха театрын артыыһын Николай Протасовы таба көрөн, сүрүн оруолга ыҥырбыттар. Гаврил Протодьяконов уолун кытта Дьокуускай куоракка көрсөммүн кэпсэппитим. Кини аҕатын туһунан кэпсээбитэ. Кини хайдах киһи этэй, туох привычкалаах этэй, хайдах туттар-хаптар этэй. Уонна бу манна дойдутугар кэлэн эмиэ сиэттэригэр, оҕолоругар, дьиэлэригэр тиийэн уһуллубутум. Долгутуулаах этэ. Киинэ уһуллуутун Чурапчы улууһун салалтата үбүлээн, Алаҕар нэһилиэгин салалтата, дьоно-сэргэтэ тэрээһин үлэтигэр күүс-көмө буолан, үлэ торумнаммыт болдьоҕор түмүктэммит. Нэһилиэгим олохтоохторугар, ону таһынан бу Наталья Владимировна устар бөлөҕөр манна көмөлөспүт, кыттыбыт бары оруолларга оонньообут биир дойдулаахтарбар Уонна бу спонсор үп өттүнэн көмөлөспүт улууһум дьаһалтатыгар улаханнык махталбын тириэрдэбин. Бу курдук сэрии хонуутугар саҥа албаһайбыт Гаврил Протодьяконовы бу документальнай киинэ арылхайдык арыйан, көрөөччүгэ чулуу буойун чаҕылхай мөссүөнүн сиһилии көрдөрөрө кэрэхсэбиллээх. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Алаҕар.